Thui thangnai tipramo thani adong Bahadur Debormani 13 din panda khlainani bagai borokni nukhungo subasu khlaika tipramo thakhwai political district committee ni osamarok Sangrongshalo Asrambari ni Desha Kathang kamio thangai Thui thangnai Bahadur Debormani nukhungo subasu khlaika tipramo thakhwai political district committee ni president Rithip Deborma block member Monoranjan Deborma Hukbar committee ni member Shopon Deborma Oship Deborma te Monobendra Deborma akosong Pila hambai seni media person sono songtini 26 Asrambari constituency ni ngai sini Sipai Hawar GP aba gram panchayat 2 number ward aba Desha Kathang hinjago parao kamiwo sini takuk Bahadur Deborma bini umur asalnya ko satu jognai kono bini sini saksuri hamen bagi mat hijaka sini agotla jibi sakam logo bo saksuri hamen gai kena kisu dinage tika kena gai bini saksoma panda ebo 13 din sung sema maningkai borok nukungo bosasin si bongni tamnai income khlainai abo bong nok nukungo keu gre anganan nukna obong kai sini borong nang late Bahadur bini logisong bongni income keu khainai gre sung kenawai borongno bini kaksana panda aba bono logi dite sung kisa sung kapang de befro marung tu smi sung kini suba so kena hinai phalaka ora sung phaiman jopia ang niji pai political district working president Dibramotha Rithip Deborma te an logi phaiman jopia sini 26 Asrambari block committee ni committee member sini Takuk Monoranjan Deborma te agri outstanding committee ni committee member sini Borongrang Shopon Deborma te sini logi sini senior leader sini Borongrang sini da Prosanto te Sipai Hawar GP ni no sini Takuk Asip tongo te sini Takuk Manobendra te tongo logi jotono bung kuliah oro protection nukna sung jotono sung kuripana sungbo kurin bisuntu tini kharima bisuntu tinti prasarano sung jono rang kichami sakari choma bakino suba soklai tongo te sung busang dino suba soklai ni hainai sung tini oro haimaningo Khoi nishimi biplop ni kokthum chini khorang